Uroe nyoe ureuëng Aceh dua boh pilihan. Nyang peurtama, tateurimong peurintah dari gob, nyang keudua geutanyoe Aceh meurdehka. Toh nyang neupiléh? Pasti ureuëng Aceh piléh udeb meurdehka. Nyang makna jih meurdehka tanyoe leupas dari peunjajahan, leupas dari keuzaliman. Nyan makna jih, jeuet tapeugah huköm droe di Aceh, kanun droe di Aceh. Uroe nyoe ureuëng Aceh keuseumpatan untuk talakée meurdehka bak internasional. Kareuna uroe nyoe teujadi musibah di Aceh, banjir nyang meulanda nyang cukup dahsyat di seuluruh Aceh. Kon saboh daerah mantong banjir di Aceh. Seuluruh Aceh uroe nyoe teukeuna banjir. Pakon uroe nyoe Presiden Prabowo ataupun pemerintah Indonesia tidak mengakui banjir di Aceh banjir internasional? Pakon? Hah? Peue yo itamong awak internasional keunoe? Itamong awak nanggroe luwa keunoe? Takot iteupeue rahsia dum. Takot iteupeue rahsia dum peue seubab banjir di Aceh. Gunong nyang ka jikrok, kayée nyang ka jitubang di rimba dum. Maka jih teujadi longsor, banjir di Aceh. Uroe nyoe Aceh teungoh jizalem. Bék yo-yo tapeugah haba uroe nyoe, peue yo lôn tapeugah haba. Cit memang ka teujadi di Aceh, real teujadi di Aceh. Keuzaliman nyang sangat dahsyat di Aceh. Uroe nyoe di Aceh nyang mantong taiem. Sabe-sabe keunong peungeut. Sabe-sabe keunong peungeut tanyoe. Dari thon 90. Dari thon 90 uroe nyoe mantong geupeujuang rakyat Aceh untuk udeb meurdehka, leupas dari peunjajahan dan leupas dari keuzaliman di Aceh. Hah? Rakyat Aceh uroe nyoe peureulée pisah droe. Peureulée peumimpin droe. Peumimpin nyang taat keupada Allah Subhanahu Wa Taala dan taat keu masyarakat nyang yo keu dosa, nyan peureulée ureuëng Aceh uroe nyoe.